today's session with the theorem 6.4, I think. Yes, we have completed up to theorem 6.3. Now theorem 6.4. In yesterday's video or up till now we have learned theorems. Now there is theorem 6.4. What is theorem 6.4? See, yesterday we studied some theorem about alternate interior angles and its solvers. Now today we will start with the co-interior angles. Means if co-interior angles are, its converse of it, if co-interior angles are equal, then the lines are parallel. It is converse. And if the lines are parallel, then the angles, interior angles, co-interior angles made by transversal are always supplementary. शायद से मैंने इसके पहले जो स्टेटमेंट बोले थे उसमें इक्वल बोला, तो इक्वल नहीं, co-interior angles are always supplementary. Okay, so let us see theorem 6.4. If a transversal intersect two parallel lines, if a transversal intersects two parallel lines and a pair of co-interior angles so formed is supplementary, then if a transversal intersect two parallel lines, then a pair of co-interior angles so forms are supplementary. कैसे रहते हैं वो? Supplementary means their sum is always 180 degree. Supplementary. Okay, so let us start. Two lines are given parallel to us. Suppose these two lines are there, line L and line M, or we will name it AB, line AB and line CD, right? And suppose this line EF is an transversal which intersects line AB at point P and line CD at point Q. So this one is given to us. Given we can write what? Line AB is parallel to line CD. Okay, line AB and line CD are parallel. And what? EF intersects at point P and Q respectively. Okay, after that what is given to us? That two lines are parallel. Now what is to be proved? Prove क्या करना है हमने को? तो see what we have to prove. We have to prove that interior angle sums 180 degree. So angle BPQ plus angle DQP. Angle DQP is equals to 180 degree. This one pair I have taken. You can take all the pairs also. All the pairs means only two pairs are there. So now proof. We know that for proof we can use the
the axioms. So let us use first what is given to us. These lines are parallel. If lines are parallel, then corresponding angles are equal. That we know. Okay, corresponding angles equal रहेंगे. तो कौन से एंगल इक्वल है? सपोज ये एंगल और ये एंगल इक्वल है. Okay, so and also we can use a linear pair as these two sums. What? 180 degrees. That also we will use. So first is the corresponding angles I am using. That angle EPB is equals to angle which one? EPB किसको इक्वल रहेगा? PQD को. Angle PQD. Equation number 1 I have given here only. Reason लिखो यहाँ पे. Corresponding angle. Right? Now next second one. Now we can write here. This is equals to this. Okay, corresponding angle. Now we know that these two sums 180 degree. Which are the two angles? Angle EPB plus BPQ plus BPQ is equals to 180 degree. These are linear pair. Okay, and linear pair sums 180 degree. That also we know. Now see here, what we have to show? BPQ plus DQP. BPQ तो मिल गया एक. अब इसके साथ में क्या चाहिए आपको? BPQ के साथ में चाहिए आपको DQP. यहाँ मतलब EPB के जगह पे क्या रिप्लेस करना है? आपको BPQ है DQP. DQP यहाँ पे it is equals to EPB. So from first what we can replace? Instead of EPB की जगह पे क्या लिख सकते हो? Angle PQD plus this one it is angle BPQ is equals to 180 degree. ये कहाँ से आया? From one ये EPB किसको इक्वल था? PQD. तो EPB के जगह पे क्या रिप्लेस कर दिया? PQD. तो PQD plus BPQ equals to 180 degree. And that also we have to prove. Same thing we need to prove. That is 180 degree. So hence that interior angles are always supplementary. समझ में आ गया? अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप कभी भी मेरे को पूछ सकते हो. यहाँ पे और एक स्टेटमेंट आपको ऐड करना है. Similarly, we can prove इधर वाला angle APQ plus angle which one? CQP is also 180 degree. तो आप लिख सकते हो similarly angle होता है एंगल APQ plus CQP is also 180 degree. So from these two, hence it has been proved. ये जो स्टेटमेंट है ना, ये स्टेटमेंट hence proved के ऊपर लिखा करो और hence proved नीचे. ठीक है? अब नेक्स्ट इसका कॉन्वर्स देखेंगे. अभी क्या देखा था? If a transversal intersect two parallel lines. Now we will see if what? If transversal intersect two lines, not parallel one, two lines, and a pair of coincident angles sums 180 degree means supplementary, then the lines are parallel. Means we have to now move towards its converse. Theorem 6.5 now. What is that? If a transversal intersects two lines
two lines and two lines and a pair of co-interior angles. Co-interior angles are supplementary than the two lines. Then the two lines are parallel. इसके कॉन्वर्स देखना है अभी अपने को। अगर ट्रांसवर्सल ऐसे दो लाइन को इंटरसेक्ट करती है जहां पे कोइंसिडेंट एंगल की सम 180 होती होगी, तो वो जो दो लाइंस है वो दो लाइन हर वक्त एक में को पैरेलल ही रहेंगे। Here like this, suppose any two lines are there and a transversal is there which is intersecting these two lines. Suppose this line is line AB, this is line CD, and this one is PQ. Intersect at point, suppose E and F. Now, what is given to us? That coincident angles are supplementary. So let us write what is given to us. Given क्या दिया है आपने को? ये तो ले रहा हूं मैं, ठीक है? कोई भी ले सकते हो आप, इस साइड पे ले सकते हो। What are that? Angle BEF plus angle कौन सा है? EFD. Angle EFD is equals to 180 degree. This is given to us. Okay. Now, what we need to prove? क्या प्रूव करना है अभी अपने को, वो इम्पोर्टेंट है। What we need to prove is line, which one? AB is parallel to line CD. लाइन AB और लाइन CD कैसे पैरेलल? ये कब पैरेलल होते हैं? जब करस्पॉन्डिंग एंगल्स एक में को ऐसे होते हैं इक्वल. सो वी हैव टू गो बाय दैट एक्सियम. ओके, कॉन्वर्स ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल थ्योरम. तो स्टार्ट करते हैं प्रूफ जो आपको दिया है उसी से स्टार्ट करते हैं. व्हेनेवर कॉन्वर्स इज देयर, इससे उल्टा जाओ, आपको आपका आंसर मिल जाएगा. नंबर 1, व्हाट इज इक्वेशन नंबर 1? दिस वन वी विल राइट that angle BEF plus angle EFD is equals to 180 degree. ये क्या है आपके पास में दिया हुआ है? This we have right here given, right? Next, अब ये दो चीज तो आपको मिल गए, ये दोनों क्या है? 180 डिग्री, that is given to us. Go for linear pair. यहाँ पे भी अपन ने क्या यूज किया है? Here also we have used linear pair. So go for linear pair. any you can use. ये दोनों भी यूज कर सकते हो, ये दोनों का भी यूज कर सकते हो. किसका भी यूज सकते हो. और उधर क्या है? कौन सा लेंगे? BEF plus VEF plus ये वाला ले रहा हूँ मैं. That is angle PEB is equals to 180 degree. These are linear pair. ठीक है ना? ये दोनों की सम कितनी है? ये दोनों की सम, these two sums 180 degree because they forms an linear pair. अब
angle BEF plus angle EFD is equals to angle कौन से ये दोनों BEF plus angle which one it is PEB. We can write from what we have written from one and from second one. ये वन और टू में से लिखा आपने कि इसके एरिया और इसके एरिया क्या इक्वल. Now see here also BEF is there, here also BEF is there, so both will get cancelled. Now what remains? Like writing equation 4, angle which one EFD is equals to angle PEB. See both of them, EFD मतलब ये वाला is equals to PEB ये वाला. दोनों में क्या रिलेशन है देखो अच्छे से. Both are pair of corresponding angles. So what we can write? Both are corresponding angles. So what we can write? As corresponding angles are equal, then by converse of corresponding angle theorem, the lines are parallel. Therefore, what we can write? By converse of corresponding angle theorem, by converse of corresponding angle theorem, therefore line which one AD is parallel to line which one CD. ठीक है. So by converse of corresponding angle what we can say that line AB is parallel to line CD. Okay, so these are the two theorems. Again one theorem we will see in this. Theorems are very important, statements are very important, and these are you have to write as it is only. As it means the sequence should be same. मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जैसा मैंने लाइन ए बी दिया है तो आप भी लाइन ए बी ही लो. ठीक है, it is not like that. You can change by yourself. Just the sequence should be same. Every step should be the legal step. ठीक है, legal step होना चाहिए. अभी एक है lines parallel to the same line. Lines parallel to the same line. यहाँ क्या दिया है देखो. If two lines are parallel to the same line. If two lines are parallel to the same line. This is also one of the theorems. Theorem 6.6. अब यहाँ पे क्या बोला देखो उसने. I will write first. एक ब्लू स्टेटमेंट. Three lines are there suppose. It may be more than 3 lines also, but I am taking here 3 lines. Line L, line M, line N, and this one is suppose a transversal, that is P I am giving it name. So if I say line L is parallel to line M and line L is also parallel to line N, then we can say that M is parallel to N. समझ में आया? Means अगर क्या होता है, ये लाइन अगर इसको पैरेलल होती है और ये लाइन इसको भी पैरेलल होती है तो ये दोनों भी एक में को या तीनों एक में को क्या हो गए पैरेलल. मींस लाइन M will be parallel to line M will be parallel to line N. तीनों
yes, they will be parallel to each other. ठीक है? So the theorem statement lines which are parallel to the same line are parallel to each other. Lines which are parallel to the same line, lines which are parallel to the same line. सपोज ये लाइन है, ये लाइन है, तो ये लाइन अगर किसको पैरेलल, लाइंस which are parallel to the same line are parallel to each other. देखो उसका बोलने का मतलब क्या है, अगर ये दोनों लाइन है, ये दो लाइन अगर इस लाइन को पैरेलल है तो ये तीनों भी लाइन एक दूसरे को कैसे रहेंगे, पैरेलल. क्या बोल रहा है, लाइंस व्हिच आर पैरेलल टू द सेम लाइन, अगर ये दो लाइन इसी लाइन को पैरेलल है तो तीनों भी एक दूसरे को कैसे रहते हैं, पैरेलल टू ईच अदर. सो दिस इज स्टेटमेंट आई एम राइटिंग योर गिवन. Suppose it is given to us line L parallel to line M. Line L or M parallel is. Again, line L is parallel to line N. Line N जो है ये दोनों को भी parallel है. So what we need to do? Therefore, to prove, क्या प्रूव करना है आपको कि लाइन L, N और M ये तीनों भी एक दूसरे को रहेंगे पैरेलल. मींस वी कैन राइट दिस आल्सो दैट लाइन बचा कौन सा M is also parallel to line N. This we need to prove. So let us start. Suppose P is the line which intersects line L, lines L, M and N at, आपको नाम देना है, दे दो P, Q and R. At P, Q and R respectively. ठीक है, अब आपको पता है दो लाइंस पैरेलल है. अब अपन अपना यूज करेंगे लाइन L पैरेलल टू लाइन M आपको दिया है and P is small p, P is transversal, L is parallel to M, L is parallel to M and P and Q are sorry and P is the transversal. और उसके बाद में क्या है, देखो we'll use what, please see, corresponding angles set करेंगे. These two angles will be equal. तो कौन से एंगल आएंगे वो, we'll use the name to it. A, B, C, D, E, या सिंपली आप नाम दे सकते हो उसको X, Y, W, Z and what do we know, E, F. या सीधा सीधा मैं काम कर रहा हूँ यहाँ पे P, Q, R को इधर से लिखता हूँ P, Q, R, इसको लेता हूँ X, इसको लेता हूँ Y, इसको लेता हूँ Z, मतलब आपको इजी रहेगा. Line L and line M are parallel, okay, and this one is transversal. Therefore, X will
ये दो लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, therefore x will be equals to y, corresponding angles. इसके बाद में दूसरा वो क्या दिया आपको लाइन, कौन से L is parallel to line, कौन सा है L, and कौन सी ट्रांसवर्सल आएगी, P is transversal and P is transversal, P क्या रहेगी ट्रांसवर्सल, therefore 2 L और N देखो कहां पे, ये L और ये N, ये दोनों पैरेलल है, तो x और z में का रिलेशन देखो क्या है, they are also corresponding angle, so we can write angle x is equals to angle which one, z. रीजन क्या रहेगा इसका, corresponding angles, right? Now please observe equation 1 and 2. इक्वेशन 1 में क्या था, एंगल x is equals to एंगल y, लेकिन इक्वेशन 2 में क्या है, x is equals to z है. So from 1 and 2 what we can write, that angle y is equals to angle z. From 1 and 2 अब एंगल y और एंगल z कैसे आ गए, ये दोनों इक्वल है, but they forms a pair of corresponding angles, right? As they forms a pair of corresponding angles, therefore what, we can write, therefore by converse of corresponding angle theorem, what we can write, line on the M is parallel to line, and by converse of corresponding angle theorem. समझ में आ गया, ठीक है? ये दो लाइन पैरेलल थे, ये दो लाइन पैरेलल थे, ठीक है? x और z पैरेलल आया, इक्वल आया, बाद में x और y इक्वल आया, then by 1 and 2 y and z are also equal. If y and z are equal, as they are corresponding angle, so by converse of corresponding angle we can say that line M is parallel to line N. Okay, thank you.